الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобалдойла вай рузба, вай ламаш. Дала вай доӀанна жоп лойла. Марша а догӀийла вай дерриге а. Делахь, вай хьалха дийцинарг юха дийца дезаш нисло хӀара, вайна юкъара дӀадолуш ца хилча. Вай бусалба нах ду. Дала Ша и ца магий-кх шуна, Ша хьарам ди-кх шуна и аьллачул тӀаьхьа, Дела цхьаъ винчу наха сиха букъ тоха безаш бу-кх цу хӀуманна, хӀуъа делахь а. Амма вайна дуьйцуш мел халахетахь а, букъ ца тухуш берш хуьлу а цунах. ТӀаккха цхьа наггахь бен гуш ца хилчий, делахь и хӀума гӀелделла вайна юккъехь аьлла хетар дара вайна. Амма эс тӀехула вовшийн чемаш а бовш, тӀаккха сингаттамаш а хуьлуш, нах лелаш хилча, тӀаккха и Ӏаддитина ца хуьлу-кх вай. Со ала гӀерташ верг хӀун ду шуна аьлчи, риба олуш цхьа хӀума ду Ӏарбиша. ГӀазкхех процент олу цунах, вайнаха ял сов яккхар олу цунах. Айхьа дӀаделлачул а духалург ахча делча, схьадерзочу хенахь алсам хьадерзадайтар. И Дала чӀогӀа хьарам дина вайна и. Даккхийчу къиношех къа ду иза. ТӀаккха Дала, Ӏазза ва Джалла, Ша цхьаъ винчу нахе и хӀума Ӏаддита бохуш хилча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала хьарам дина шуна, Дала тӀом кхайкхийна шуна бохуш хилча, бусалба наха Ӏаддита дезаш хӀума дара-кх иза. Амма вайна дуьйцуш мел халахетахь, Ӏад ца дуьту и, вайна юккъехь ду иза. Вай юкъахула лела а дезаш. Вай юкъахь деллахь, Дала магийна дацара-кх и Ӏаддитинехьара аша баха а дезаш. Оццул чӀогӀа лелаш ду-кх вайна и процент бохуш долу, и хӀума дуй и риба. Ша и процент а, и дош дац и хьарам дерг, шу дукха дахарш. И дош дац и. Эцу юкъахь лелаш болу болх бу и хьарам берг. Дош-м цхьана дашца ца аьлча ца долуш ду, муьлхха а хӀума цхьана дашций дӀаала дезаш ду и. Амма и лелош болу болх бу и хьарам берг. Масалан, вай гӀуллакх дӀадоладалле олу ас, соьга цхьа 10 туьма лахьара аьлла со вахча а, мегар ду ас хӀара 10 туьма лур ду хьуна, юхадерзочу хенахь 15 туьма лур ду ахь суна. Я хӀора баттахь, яра сан 10 туьма-м хьала охьа хьан ца делча ца волу хьо, хӀора баттахь, я хӀора кӀирнах хӀоккхул тӀекхеташ ду хьуна бохуш а, вай и проценташ яхар, цунах олу и ял сов яккхар олий. Дукха дахарш чӀогӀа мегаш дац-кх и, Дала вайна хьарам дина-кх и. Дала тӀом кхайкхийна-кх и хӀума лелош болчу нахаца. Эцу тӀам тӀехь ларавар вуй цхьа а? Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. Ва ийман диллина нах, боху Дала вайга. Вай дац ткъа ийман диллина нах? Дела цхьаъ хиларх тешдевлла, Дала бахкийтина Делан пайхамарш Дала бакъонца бахкийтина хиларх тешдевлла нах дац вай ткъа? ТӀаккха Дала вайга боху иза: аша ма яхийша и ял сов тӀехъяккхарх а. Шайна ца догӀуш долу даьхни ма даккхийша, боху Дала вайга. Аша и хӀумаш Ӏаддитахьара. Дан АллахӀех кхерайша, боху Дала вайга. ТӀаккха декъала хир ду шу. Ирс долуш хир ду шу, боху Дала. А цунна тӀаьххьа дӀадиллинарг вайна хӀунда ца хаьа, вай и хӀума Ӏад ца дитахь? Декъала хир ду бохург дӀадолий цигара? Вай ирсе хир ду бохург дӀадолий хӀунда ца хаьа вайна? Ма доккха хӀума ду и, бусулба нах. Дала хьарам дина долуш долчу хӀуманна тӀехула, процент тӀехула барт бан безаш бара вай бохуш, дешна нах юкъа а ийзош, баккхий нах юкъа а ийзош. Дала хьарам дина хаьа хьуна аьлчи, делахь а бохуш, шен ваша хьийзавар, шен йиша хьийзаяр, нах хьийзабар, ма чӀогӀа доккха хӀума ду и. Ма кӀеззиг хӀума дац и. Оццул кӀеззиг хета те вайна Дала бохург? Иштта хила йиш йолуш дацара вай. Делахь а ду-кх вайна юкъахь. Дала лардойла вай ша реза воцчуннех. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليأتين على الناس زمان لا يبالي المرء بما أخذ المال أمن حلال أم من حرام. Абу ХӀурайратах дийцина хьадис ду-кх хӀинца вай дуьйцуш дерг. Дела реза хилийла эцу Абу ХӀурайратана. Цо боху, Делан элчано элира аьлла, Делера къинхетам, маршалла хила элчанна: нахана зама йогӀур ю. Ша хьаоьцуш долу даьхни хьарам ду техьа, я хьанал ду техьа аьлла, бала а боцуш, шен кара деачхьана. И зама нахана йогӀур ю боху. И тера-м ца хета те вайна? И тера хӀунда ду хаьий шуна? Дера ду, Дала хьарам дина бохуш долу даьхни дарий, Дала шуна мегар дац бохуш долу хӀуманна тӀехула бусулба нах барт ийгӀина, царна юкъахь маслаӀаташ да дезаш вай лела дезаш хилар, и Дала Ӏаддита бохуш долу хӀума вай Ӏад ца дитар, хьарам-хьанал башхалла ца хилар, и зама тӀееана хилар ду иза. Вай бусулба нах ма ду. Дала мегар дац аьллачул тӀаьхьа чекхдала дезаш ду-кх вайна хӀума. Цхьана заман чохь цхьа нах богӀур бу аьлла-кх, къамелаш пайхамарш санна хаза а деш, шаьш беш болу белхаш шайтӀано бохуш санна беш. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: رأيت الليلة رجلين أتياني فأخرجاني إلى أرض مقدسة، فانطلقنا حتى أتينا على نهر من دم فيه رجل قائم، وعلى وسط النهر رجل بين يديه حجارة، فأقبل الرجل الذي في النهر، فإذا أراد الرجل أن يخرج رمى الرجل بحجر في فيه، فرده حيث كان، فجعل كلما جاء ليخرج، كلما جاء ليخرج رمى في فيه بحجر فيرجع كما كان. فقلت: ما هذا؟ فقال: الذي رأيته في النهر آكل الربا. Хедош ца дийцархьама, хӀара хьадис а дехха дӀадийши ас. ХӀинца ладогӀа деза вай. Кхин Дала мукъалахь чу а богӀур бу вайна, царна а хезар ду. Аша дӀа а дуьйцур ду. Вайна бовзуш нах а балахь, накъостий а балахь, лулахь а балахь, юьртахь а балахь, вай тӀекхача йиш йолуш нах а балахь, кху чохь ца хиллачаьрга а дӀа а эр ду вай хӀара Дала мукъалахь. Жундуб кӀант Самуратах дийцина хьадис ду хӀара. Дела реза хила цунна. Цо боху, Делан элчано элира аьлла, Делера къинхетам, маршалла элчанна хила: ша стигала воккхуш буьйсанна шена гира боху. Аьлча буьйсанна шена гира боху цхьа ши къонах ваа веана. Цо ша хьа а лаьцна, куьйга тӀера хьа а лаьцна, цӀеначу латта тӀе дӀавуьгуш гира шена боху. Ши малик ду элчанна тӀедеанарг. Делан элча ву шуна и дуьйцуш верг. Вай и Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна дукха веза бохуш. Вай и Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай дайлананойл, вай доьзалал, вай даьхнал, хӀокху дуьненал, хӀокху дуьнен чохь мел долчу хӀуманал, вай догӀмаш чохь долуш долу синойл дукха веза вайна бохуш волу элчано боху, шена гира буьйсанна ши стаг ван а веана, ай шиъ бохург хӀун ду, ши малик ду цигахь лууш дерг. Цаьршимма куьйга тӀера хьа а лаьцна, ша цхьа цӀеначу латта тӀе вуьгуш гира шена. Тхо дахара, боху цо, цхьана татол тӀе. И татол дара цӀих. ЦӀийнан татол дара и, боху элчано. Эцу цӀий татол юккъехь цхьа берг болуш, эцу тӀехь лаьтташ, шен карахь тӀулгаш долуш цхьа стаг вара, эцу цӀийнан татол чохь керчаш цхьаъ вара. Эцу цӀийнан татол чохь луьйчуш верг, эцу чохь керчаш верг, иза хьалавала гӀертара важа волчу йистехьа. Эцу йистехь волчо цуьнан бага тӀулгаш тоха юха эцу цӀийнан татол чу вахийтара иза. Ша элира, шен куьг лаьцна ша эцу метте дӀавигна долчу шина малике, эцу цӀийнан татол чохь верг мила ву аьлла. Эцу цӀийнан татол чуьра хьалавала гӀерташ, юха бага тӀулгаш тухий, юха эцу йистехь волчо, юха эцу цӀийнан татол чу вохуьйтуш волу и къонах мила ву аьлла, ша хаьттира. Шега элира тӀаккха, дуьнен чохь волчу хенахь рибаш юуш, проценташ юуш хилла болу нах бу уьш аьлла. И къонах ву-кх иза. Дукха дахарш, Делан элчано боху шуна, и Делера къинхетам, маршалла хуьлда. Кхана догӀур долчу къемат дийнахь чӀогӀа хала хир ду вайна. ХӀара дуьне чекхдер ду. Вайга ког дӀабаккхуьйтур бац вай мел лелийна долчу хӀуманах вай жоп ца делча. Вайга ца хоттуш цхьа хӀума Ӏаддуьтур дац. МаьӀаш йоцуш болчу кано, аьлча маьӀаш йолчу кано, маьӀаш йоцуш болчун корта тоьххахь, иза дӀатохуьйтур бу. Дера Делан гергарчу наха аьлла, дитта тӀера охьаэгна долу гӀаш дарий, тӀехулахь хилларш буха а дохуш чӀир оьцуьйтур ю аьлла. Хилаза ца долуш хӀума ду иза. Вайна тӀедогӀур долу хӀума ду иза. Вай Дала даим даха дахкийтина дац. Вай дика Ӏийчий хӀокху дуьнен чохь, вай вон Ӏийчий, чаккхе валар ю. И проценташ йохуш болу нах барий, и нах эцу цӀийнан татол чохь луьйчуш хир бу къемат дийнахь. Царна хьалабовла лаарх, хьалабовлуьйтур бац уьш, юханехьа чу керчор бу уьш тӀе тӀулгаш бетташ. И чӀогӀа доккха хӀума ду. Вайга дуьнен чохь куц ца хӀотталуш хӀума ду-кх и. Вай тӀаккха тешаш дац Делан элчано бохучух, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда ду вайна юкъахь и? Эцу юкъахь барт бан беза хӀунда бохуш ду? Дала ца магийна-кх хьуна, Дала хьарам дина хьуна. Хьуна ца хаьаш лелла хир ву и? Дала хьарам дина-кх аьлча, ахь чекхдели хьуна. Суна ца хаьара, таханчул тӀаьхьа дӀадели-кх ала дезаш дац вай, вай бусулба нах хилча? ХӀа, и алалуш дац вайга. Ахча, бохча, хӀара дуьне чӀогӀа хӀума ю. Дика шура йогӀуш меттиг ю хӀара дуьне, ахь хьарам-хьанал ца къастош хьо тӀаьхьаваьлча. Валлахьи, нанас бер декъа чуьра доккхуш санна, къинхетам беш, веккъа чуьра-м ца воккху хьуна хӀокху дуьнено. Хьо дӀатосучу хенахь чӀогӀа дӀатосу. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا ومؤكله وشاهديه وكاتبه. Ибн МасӀудах дийцина хьадис ду хӀара. МасӀуд кӀантах, Дела реза хила цунна. Делан элчано неӀалт аьлла боху. Ма доккха хӀума ду и Делан элчано неӀалт алар. Делан къинхетамах гена ваьлла аьлла боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан къинхетамах гена волийла аьлла боху цо. Дала лардойла вай Делан къинхетамах дӀахадарх, Дала лардойла вай. И риба юуш верг. Юха а хаийтархьама олу ас, проценташ юуш берш. Кел тӀе а йохаделла олу ас. Ша духалург ахча даьккхича, шена юхадерзочохь кхин сов нахера хьадохуш берш. Цо, ас хьуна кхин сов лур дара, лахьара ахь аьлчий ма ло. И аьлчий ма ло, хьуна Дала хьарам дина и. Делан элчано неӀалт аьлла боху, Делан къинхетам, маршалла элчанна хила. И рибаш юуш болчу нахана, уьш яош болчу нахана, цигахь теш хӀуттуш волу ши теш варий, договор деш. ХӀара шиъ свидетель ву аьлла. Эцу шинна а цхьаьна, и кехат яздеш волчунна а цхьаьна неӀалт аьлла боху. Делан элчано аьлла шуна, и Делера къинхетам, маршалла. Цхьа хӀумма аьлла дац и, цхьа муьлхха а адамо аьлла дац и. Дала шена ала бакъо елларг бен ца аьлла волчу элча ду аьлла. Дала шега дӀаала аьлларг дӀа а аьлла, цул кхин сов цхьаъ хӀума а ца олуш дуьнен чуьра дӀакхелхина волчу элча ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша Дала бохург дӀаэли шуьга. Ша Дала дӀакхайкхаде бохург дӀакхайкхий шуьга. Тахана вай дин кхоччуш дуьззина хилла аьлла, ша аьлла ваьллачул тӀаьхьа хӀокху дуьненан букъ тоьхна, хӀокху дуьнен чуьра Делан кхеле дӀавирзина волчу элчано Делан неӀалт хилла аьлла, и проценташ юуш болчарна, уьш луш болчарна, уьш схьаоьцуш болчарна, цигахь теш хӀуьттуш болчарна, и кехат яздеш болчарна, цигахь куьг таӀош болчарна, муха а цигахь дакъа лоцуш болчарна. ЧӀогӀа доккха хӀума дац и. Вай Далла ларде вай оцунах. Ма чӀогӀа доккха хӀума ду и. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اجتنبوا السبع الموبقات. قالوا: يا رسول الله، وما هن؟ قال: الشرك بالله، والسحر، وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، وأكل الربا، وأكل مال اليتيم، والتولي يوم الزحف، وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات. Абу ХӀурайратах дийцина хьадис ду хӀара. Дела реза хилийла вай Абу ХӀурайратана. Делан элчанах ду аьлла, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла. Шу ларлолаш аьлла боху элчано, хӀаллаквеш, шу дакъаза догӀур долуш, шу жоьжахати дуьгур долчу ворхӀ хӀуманех ларлолашний аьлла. ТӀаккха асхьабаш элира боху: «Ва Делан элча, и хӀаллаквеш долу ворхӀ хӀума хӀун ду техьа?» аьлла. ТӀаккха пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дагардира боху уьш: Делаца накъост вар ду уггаре хьалха. Адам хӀаллакдийр долуш долчу ворхӀ хӀуманех цхьа хӀума Делаца накъост вар ду. Дала лардойла вай цунах. ШозлагӀниг гозбунчанаш леладар, сихьарло олу вай наха цунах. Я шайна хӀума хаьа бохуш лелар, я адам хӀаллакдан цхьа гозбунчанаш леладар. Адам хӀаллакдеш долчу ворхӀ хӀуманех шолгӀаниг ду иза. Бакъо йоцуш Дала елла бакъо йоцуш долу дегӀ дер, адам дер. Хьо хӀаллакьхир волуш хӀума ду иза. Проценташ яхар, уьш яар, цигахь теш хӀоттар, цигахь накъосталла дар, цигахь юкъарло дийцар, деккъа цхьа дош аьлла ца Ӏаш дегардеш ду аса хӀорш, дерриг эца юкъадогӀуш долу дела, эца процент аьллачун. Боберий даьхний даар. Ас хьалхо хьагӀадира и боберий хьакъ дуьйцучу хенахь. ХӀо меттехь цхьа зима гатос ас. Боберий даьхний хьан дуур ду аьлла хеташ берш хуьлу. Хуьлу и дууш берш. ХӀинца Ӏедало пенси хӀиттадо царна. И пенси бахьана долуш, тӀера да а веллехь, и нана хьо тхайн бераш оха тхаьш кхобур ду бохуш, кехъяла бохуш, цхьаболчара бохуш. Ша шен цӀа яханехь а, маре яханехь а, юха и бераш, эс дехошца къуьйсуш, шен дахкийчий бах ас, шен дахкийчий, уьш цаьрца къуьйсуш, я и пенси церан дӀа ца луш. Дехой, ненахой, берриг а ца бах ас, делахь вай эцу хӀуманна юкъахула лелаш нах ду-кх. И ду-кх и боберий хьакъ даар. Иштта даа бакъо йолуш дац и. И бобер доккха хиллалц, цо кхобуш, цунна тӀедугӀуш, цунна яош, цунна малош, цунна хьаштана ша хьовзийнарг доцург, дӀадилла а дезаш даьхний ду и. ДӀадилла а дезаш. Цунах жоп дала а дезаш. Хьо да вац цунна. И кхобург, луш долу ахча и кхобучун Ӏаддита деза. Иштта хьал ду, Дала лардойла вай, хӀаллаквеш долчу ворхӀ хӀуманех цхьа хӀума ду-кх иза. Бусалбанна, керстанна тӀом хилча дӀабоьдуш, шен бусалба нах, шен вежарий Ӏадда а битина, букъ тоьхна вадар. йолуш, ала хӀума а доцуш, шен сий дарна а кхоьруш, шен сий лардеш, леррина лелаш йолу зудчунна тӀехь доцург кхоллар. Иза вай адамаш юкъахь лелаш хӀума ду, атта олу вай хӀума. Иза-м иштта яра олу-кх вай, бӀаьргашна гича санна шена. Шена гина доццушехь бӀаьргашна, шена цкъа а гур доццушехь. Цкъа а шена гур доццушехь, элирий бахарий, тархийтарий, тарделлерий. ХӀаллаквеш долу хӀуманех ду-кх и. Мегар дац и. Хьуна хаийла, ахь хӀара Дала Ӏаддита бохуш долу хӀумаш Ӏад ца дитча, хьуна тӀедогӀуш долчу хӀуманашех, баланашех, сингаттамашех цхьа а да бехке воций. Ахь ладогӀийла хьайга. ХӀунда аьлча и процент юуш болу нах буй, цаьрца Дала ша тӀом дӀакхайкхийна ма боху. Хьо-м чӀогӀа харц тӀам тӀехь вай, процент юуш верг вуьйцу ас. Иштта хьал ду дукха дахарш. Дала лардойла вай ша реза воцучу хӀуманех. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. Дела бакъ ву шен дашах. Дала боху, Дала бохург ма доккха хӀума ду. Ва ийман диллина нах! Делах кхера боху Дала. Шех кхера боху. Шаьш дугӀалур делла дош долчу хӀуманал, шаьш совдоккхуш долу хӀума дарий, эццехь дуьйш долу и Ӏаддита, и ма хьехаде боху Дала. Муха боху Дала? Шаьш ийман диллина далахь. Вай тӀаккха ахь Ӏаддича ца хилча, хьо ийман диллина ца хуьлу-кх. Дала боху иза, ва ийман диллина нах, шех кхера. Сов ял йоккхуш, шаьш лелош долу хӀума дарий, цунах шайн корта хьабирзича и бух дисина дош долу хӀума Ӏаддита. Шаьш ийман диллина далахь. Шаьш Делах Ӏазза ва жалла тешаш далахь, Дала бакъонца ваийтина волуш волу Делан элчанах тешаш далахь, Къуръане ийман диллина далахь, кхетий вай цунах? Ӏаддита и боху Дала. Амма цхьа бакъ ду, аша и ца дой, аша и рибаш яхар, и проценташ яар, ялар, уьш аша Ӏад ца дуьтий боху Дала. ТӀаккха АллахӀ Делегара, цуьнан элчанегара тӀом дӀакхайкхабе цаьрга боху Дала. ТӀом буй дӀахаийта цаьрга. Эс тӀам тӀехь ларор вуй ца Ӏа. ТӀаккха вай жимма малх кхетча, догӀа деха дезара вай. Жимма догӀа деача, массо а хӀума хӀаллакьхуьлуш ду-кх, малх кхетийта ала дезара вай. ТӀом бели вайн. Цамгар ударжи вайн. Кегий нах леш бу вай. Авариш хуьлуш ю вайн. Ва къаьхьа хуьлуш ду вайн. Ва муха ца хуьлу? Вай Делаца тӀом беш дохкуш хилча. Ӏазза ва жалла. Делан элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀом беш дохкуш хилча вай. Аша и Ӏад ца дитахь и хӀума. Шаьш духалург луш долчу даьхнийн тӀе. Аша тӀедоккхуш долу, совдоккхуш долу хӀума аша Ӏад ца дитахь. Делегара, Ӏазза ва жалла. Делан элчанегара тӀом дӀабуй хаийта цаьрга бохуш хилча. Вай и Ӏад дуьтуш ца хилча. Вай тӀом ма бу вайца хьабеш. Вай тоьлур доцуш болу. И Ӏаддита деза вай. Массара а и леладо бохург ма дац вай. Вай цхьаболу нах Ӏад Ӏаш ца хилча, Ӏад Ӏан гӀерташ болу нах, царна дакъа ма кхочу цунах. Уггар цецволуш дерг хӀун ду хьуна аьлча? Со цецволуш ца боху ас. Бусалба стаг цецволуш дерг хӀун ду хьуна аьлча? Дала хьарам дина-кх хӀара. ХӀинца ахь деш долу хӀума дуй? Дала хьарам ду боху. Ахь и Ӏад ца дитахь, Дала, цуьнан элчано хьоьца тӀом дӀахьебина-кх аьлча, цкъа сабар де, хӀей, делахь а бохуш къамел деш верг вуй. Оццул тамашийна хӀума дац дуьнен тӀехь цхьа а. Бусалба ву бохуш волу стаг ву. Дала хьарам ди-кх хьуна хӀара, шега дӀа аьллачул тӀаьхьа. Ахь хӀара Ӏад ца диттахь, Дала элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьоьга тӀом дӀахье бина-кх аьлча, делахь аьлла къамел деш волу стаг вуй, цул майра стаг вац кху дуьнен тӀехь цхьа а, цхьа а. Ма доккха хӀума ду и дан. Вай Дала ларде вай ша реза воцуш долчу хӀуманех. قال صلى الله عليه وسلم: أربعة حق على الله أن لا يدخلهم الجنة ولا يذيقهم نعيمها: مدمن الخمر، وآكل الربا، وآكل مال اليتيم، والعاق لوالديه. Делан элчано аьлла, Делера къинхетам, маршалла элчанна, диъ хӀума ду аьлла. АллахӀ Далла тӀехь декхар хилла. И диъ хӀума лелош волу стаг, и Ӏад ца дуьтуш волу стаг, ялсаманаш ца вахийтар Далла тӀехь хьакъ долуш. Дала шена тӀехь декхар ду аьлла. Эцу ялсаман чохь долуш долу ниӀматаш дарий, церах чам цуьнга ца баккхийтар Далла тӀехь декхар хилла диъ хӀума ду аьлла. Дала хьарам дина долуш долу, вахош долу хӀумаш дарий, корта бахош долу маларш, юуш хилла, молуш хилла. Иза а ду, цо ша валле дохко а ваьлла, тоба а дина, и цунах юха ца верзахь. Вай хӀинццехь дуьйцуш долу и процент яар ду-кх. Боберийн даьхний ду. Ден-ненан хьакъ ду. Уьш диъ и хӀума вайна аьрга а дац, вайна ца девзаш дац. И нах хуьлуш бу-кх. Тхан а нехан, вай дерриге гергара ма ду. Ша дерриг гергара ду-кх вай. Вай охьа а хевшина къамел дан дола ма-делла вай гергара дуй хаа. ЦӀийца гергара нах ду вай. Дала гергара дина нах ду вай. И уггар чӀогӀа ду. И хӀумаш вайна юкъахь ду-кх. Ӏаддита деза и хӀумаш. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الربا 73 بابا، أيسرها مثل أن ينكح الرجل أمه. Делан элчано аьлла, Делера къинхетам, маршалла элчанна хила. И риба бохуш ерг. Аса хӀара юха-юха сайна хууш дерг Ӏарбех олуш, сайна хууш дерг муьжгех олуш, сайна хууш дерг нохчех олуш. Ца кхеташ дисина кхоьруш, кегийнаш ца кхетана кхоьруш олуш ду аса. Делан элчано боху, Делера къинхетам, маршалла элчанна хила. И риба, и процент яккхар, дугӀлург хӀума далар, юхадерзочу хенахь сов юхадерзаделахь суна бохуш, кхеташ хир ду-кх шу. Цунна 73 неӀ ю аьлла, и дакъаза воккхур волуш, и къелоцур волуш, 73 неӀ ю аьлла, церах уггаре лахарниг и шен ненаца ойхьазвалар ду аьлла. Делан элчано боху иза, Делера къинхетам, маршалла элчанна. Ма доккха хӀума ду и. ХӀай рибаш юуш болу нах, ва проценташ юуш болу нах, ва дугӀлург даьхний делча, и юхадерзочу хенахь ша дӀаделлачул а сов хьало бохуш болу нах. Дала шоьца тӀом кхайкхийна. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀом кхайкхийна. Дала и доккха къа ду боху. Делан элчано и доккха къа ду боху. Ас сайна хууш долчу кепанара дӀааьлла шоьга. Ӏаддитар дацара вай тӀаккха и? Ӏаддита деза вай и. Вай доккха хӀума дац и. Цхьа стаг хьан вогӀу. Деллахь, цхьа хьенехкера миллион даьккхинера ша, цхьа шо хьалха. Кхоъ-диъ дӀатеккха ша. Цхьана метта цунна и миллион дӀа ца далло шега. Цундела хӀора баттахь шена тоьхна ахча ду. И хьан даллалц, и ахча хӀоккхул хьан хӀора баттахь хьалур ду ахь аьлла. Юха и даьхний декхар вуьйш ву даимна дӀадаллалц. Кхеташ хир ду-кх шу оцу хӀуманах. Ша кхоъ-диъ дӀаделла, и важа миллион хӀинца хьалхаваьлла вац ша бохуш адам хилар доккха хӀума дуй. Вай къинхетам тенга бан. Вай бусулбанал. О, со ламаз деш ву. Тхо да чӀогӀа ламаз деш вара, тхо да хилла нахана хьалха а волуш, тезетахь баьрчче а хаош, нахана юкъахь маслаӀаташ деш, тхан да волчу дукха баккхий нах бахара, дукха деш нах бахара, суна дукха хезна и хӀумаш бохуш, ахь къамел дийцарх ца хуьлу-кх хьо, чуьра ахӀ аьлла са дӀа ма даххана, хьо цӀий тато чу оьккхур волуш хилча. Вац-кх хьо хьайн да, хьан ден да верг тӀаккха. Церан лорах ца вала-кх хьо тӀаккха. Вай къинхетам мича бахана? Вай муха хьийзаво? Бусалба ваша, вай махкахо, вай къомах верг, вай юртахо, вай лулахо, вайна вевзарг, везарг, вай Дела кхоьллина адам муха хьийзадо вай? И декъ, и процент йоккхуш верг, бехке а вина Ӏад ца архьама олу шуна ас. И цуьнгара и дугӀлург даьхни деха воьдуш верг хуьлу. И хьарам дуй хуушнехь, ша хьуна цунна тӀе хӀума алур яра лахьара ахь шега бохуш воьдуш хуьлу иза, воьдучу хенахь иштта воьду и. Цунна а хаьа ша деш дерг хьарам хӀума дуй. Ша деш дерг нийса доций, валлахӀи, хаьа, хӀинца и ца хууш бусалба нах бан бац. ХӀунда аьлча маьждигашкахь дӀадуьйцуш ду, тезеташкахь дӀадуьйцуш ду, зикрехь сагӀа доккхучохь, мовлид дешачохь дуьйцуш ду, телевизорш чохь дуьйцуш ду, массо а меттехь дуьйцуш ду, хьарам дуй хаьа цунна. Ша воьдучу хенахь хаьа цунна. Цхьаверг шен мекарлонций воьдуш хуьлу, ша и даьхни даккха а даьккхина, шен гӀуллакх а дина, юха и дӀалур ду ша, сов доккхуш дерг тӀаккха нах юкъа а баьхна, процент хьарам ю суна и ца хаьара, валлахӀи хаьа. ХӀинца и ца хууш дукха бац. Цхьаверг бакъдерг а аьлча, дан ма ца хилла, бӀарзвина ваханарг хуьлу. Ма леладе и хӀумаш. Ва Дала тӀом кхайкхош бу-кх цаьрга. ТӀаккха вайна тӀера ун дӀадер ма дац, цамгар дӀаер ма яц, бала дӀабер ма бац, хӀуъу хила там ма бу вайна юха. Доккхий хӀумаш мукъане Ӏаддита деза вай. Доккхий къинош мукъане Ӏаддита деза вай, Дела реза хиларш. ЛадогӀарна массарна а Дела реза хуьлда. Вайна молхой хан тӀекхаьчча хӀинца. Массарна а ладогӀарна Дела реза хуьлда. Я АллахӀ, теш хӀотталахьний, кхана догӀу долчу къематдийнахь. Со Ӏелам стаг воций хаьа хьуна суна. Я АллахӀ, со мутаӀелим воций хаьа хьуна суна. Со мутаӀелим хила лууш лелаш ву. Ӏелам нах бу кху маьждиг чохь шорта. Сан Ӏилман устазаш бу. Делахь, я АллахӀ, ва везан Дела, сайна хуучу тайпана дӀааьлла хьуна ас. Кхана догӀу долчу къематдийнахь теш хӀотталахьний. Я АллахӀ, оха тӀелоцу хьуна Дала мукъалахь, хӀинцачул тӀаьхьа ахь ма де бохуш долу хӀума дерриге а Ӏаддита. Оха тӀелоцу-кх, везан Дела, хьан къинхетам бахьара ахь, ахь де бохург дан хӀинцачул тӀаьхьа. Тхо дохко а девлла-кх, везан Дела, тхайгара мел даьлча бераллехь дуьйна хьо реза воцуш долу, мел долчу вочу хӀуманна дохко девлла-кх тхо. КъинтӀера валахь тхуна, везан Дела. Хьайн шорта къинхетам бехьа тхох. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда.